Ya yürü git. Orlamadan uyu. Aman ne koyayım orlamadan uyu lan. Sıçmış dedim, sıçmış mı dedim. Dert mi oldu dedim, ne yalan söyleyeyim, çocuğum. Ondan korktum gerçekten. Merhaba arkadaşlar, like. Ölüyordum lan, ölüyordum yavaş. Arkadaş- Bugün ne yaptığımız açık değil mi? Açık değil mi? İnsanların yan oturup orlama şakası. Çılgın mı bitiyor? Evet, aynen Like, öyle. Like yürü. Like. La like. Like. Yürü mal. Gel. Like. Anca like. Like. Gördün. Kırdım. Gel atla. Şunu izle. Arkadaşlar. Kırılmış. Kırmış. Niye kırıyorsun lan yürü. Devam. Kırdık. Devlet malı. Kır. Let's go. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda sizlerle parkta bir keyif yapacağız. Değil mi? Horlama şakası. Çılgın bir video. Hadi. Musti kışkırtma için kaç like istiyorsun Musti? 100 bin like. Kendi kendini kışkırtma için 100 bin like istiyor ya. Yürü bakalım. Devam. Allah Allah. Burada yatıyor ya. Kardeş. Orlamadan uyu orlamadan. Kalk. Evin yok mu senin? Ya Hop. yürü git. Orlamadan uyu. Aman ne koyayım orlamadan uyu lan. Aman ne koyayım orlamadan uyuyayım. Haydi lan. Tövbe. Kardeşim senin evin yok mu? Ya yürü git ya. Evime götürürüm evin yoksa. Ya yürü git. Orlamadan uyu o zaman. Aile var. Amin ya koyayım orlamadan uyu. Ya yürü git ya. Kardeşim evin yoksa eve götürürüm. Götürme. Orlama o zaman parkın ortasında. Onun amına koyayım git de yap la. Hadi gidelim. Yürü amına koyayım ya. Kardeş senin evin yok mu lan? Kalk la. Kardeş. Amına koydum kalk la. Amına koydum eşek ölüsü mü yatıyor bak. Kala amına canını çekti. Arkadaşımın dışarıda horlamasından bu kadar rahatsız oldunuz. Çok oluyor. Rahatsız oluyor. Hayır, horlayak gibi horluyor resmen amına koduğumu. Ben arkadaşlık duyamıyorum ki tersinden. Siz neden Amına koyayım. O parkta aile var. Ailenin ortasında horlanır mı? Sosyal deneyler için başka işler arıyoruz arkadaşlar. Devam edelim.
Lan yavrum işmiş mi dedim, sıçmış mı dedim. Dert mi oldu dedim, ne yalan söyleyeyim çocuğum. Ondan korktum gerçekten. Sosyal deney teyze. Ne bileyim oğlum, ölçtüm. Beyaz işte korktum, her şey aklıma geldi yavrum. Allah dedim, balacımı milacım buraya geldim, tek başıma bir şey mi olurum diye de korktum dedim. Bıçak olur, bıçaklar diye ne yalan söylüyorsun. Kalbimden Allah biliyor. Evet teyze, doğru söylüyorsun. Yalnız insan gibi uyuyor musun? Sen gibi uyuyor musun? Ne yapıyor lan burada bu? Yok lan. Kardeş. Ya, Kardeş. Yapsana. ya yürü gidin ya. Uyanır mısın? Ya, Kardeş yapsana. uyutmadınız gitti ya. Kardeş yapsana. Kardeş. Lan insan gibi yap lan. Sen kalk. Gel gel. Oğlum adam gibi yapıyor Oğlum lan. kalk lan. Sinirlendirme beni. Ah, Kalksana kardeş. İlla küfür edeceğiz ya. Kardeş kalksana. ne yapıyorsunuz ya? Kalksana kardeş. yapıyorsun? Kalksana kardeş. Ya insan gibi yatacaksın. Ya yürü git. Bu sosyal deneyde Çok sinirlendik ya. insanların yanınızda uyuması, böyle horlaması. Hoşumuza gitmedi. Böyle şeyler yapmaması lazım toplum içerisinde. Doğrudur. Teşekkür ederiz sizlere.